Bon tardi i bon bini na nos podcast di awe 2 di februari aña 2022. Pa nos un placer. Boso servidor Albert Wiels awe tardi komunikando ku bosnan atrobe via di e podcast aki di entrevista ku. Ta asina ku awe nos keda papia riba nos sistema, nos Ambtenarij, Bo bibia te hopi reclamo riba dje pero hopi hende ta para ketu riba henter e desaroyo cu tin años ta tumando lugar riba nos ambtenarij cu ta swake, cu ta baha su calidad, cu ta demotive y mas cu tur cos ta strobe di funciona. Pa nos cu un ehempel, Corsou tin mas o menos 4000 ambtenar reparti den nuebe ministerio. Ku un poblashon di mas o ménos 160 mil habitante, nos ta papia di un, laga nos bisa, un kantidat basta respetá, laga nos bisa asina. Nos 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 no por reklamá mashá pasobra ántes tabata ta asina ku Laga nos bisa gobièrnunan di turno tabata ta gewoon nombra hende den ambtenarij i e hefenan di servisio mester a aseptá esaki. Esaki a bin trese ku bo a haña bo ku diferente servisio ku ta tin hende ku no tabata kapasitá pa ta den e servisio ei pero nan ta tei i nan a kobra i tin ora asta baho penshon. Hulanda tin 12 ministerio. Den e 12 ministerionan ei bo tin mas o menos un 100 mil ambtenar na Hulanda, riba un poblashon di 18 mion habitante. Ku ta un promedio, laga nos bisa, di menos ku mas o menos 5, 7% di e komunidat, mas o menos 12% di e tur hendenan ku ta traha na Hulanda ta traha den gobièrnu. Pa mi djis ku un ehèmpel di e departamento BZK ku tur hende papia di dje ku awor aki nos tin un staatssecretaris nobo, Van Huffelen, den e ministerio ei so tin 10 mil hende ta traha, 10 mil. Akinan si nos ku un ehèmpel duana ku mester por drai optimal ku un mas o menos un 300 trahadó, awor aki tin apenas un 180. Polis ku mester drai ku mas o menos un 900 trahadó, awor aki tin apenas 580. Un SDKK, ke men Sentro di Detenshon i Korekshon na Koraal Specht, ku mester drai ku mas o menos un 360 trahadó, awor aki ta drai ku solamente un 180 nan. Si bo kohe kantidat di trahadónan den enseñansa, dosentenan i trahadónan ku no ta dosente, bo ta yega na mas o menos un mil i algu. Dan tur ei huntu ta forma e 4000 trahadónan ku gobièrnu tin den momento aki. Anto tin hende ta bisa bo ke ta hopi. Awèl mi ta garantisa bo, bo bai kalke un di e servisionan di gobièrnu bo e wak kon e servisio su kalidat ta. Kore nochi riba kaya wak kuantu outo polis bo ta mira. Dado momento nos ta kritiká hopi bia sin sa kontenido. Nos ta kritiká djis pasobra nos tin boka, nos no ta hasi análisis, nos no ta buska informashon, nos ta papia kos òf ripití kos manera lora pasobra un otro hende a bisa e kos ei, anto abo tambe ta ripití e mesun kos. Kòrsou si gobièrnunan di turno, gobièrnu di Kòrsou ke subi e kalidat di servisio, outomátikamente bo tin ku tuma mas tantu hende den servisio i fuera di tuma mas tantu hende den servisio bo tin ku paga nan manera mester ta. Nos tur sa ku den e departamento di enseñansa e trahadónan ta esnan di mas mal pagá. Tur ta bon studiá pa nan por hasi nan trabou, pero kua salario nan no tin e renumerashon ku ta kuadra ku nan funshon. Ta nifiká. ku nan ta trahando bou di nivel. Esei ta nifiká tambe ku e ta demotivante. Un ehèmpel, si sali mañan ku Aruba mester di shen dosente, maestro di skol, mi ta garantisa bo ku nan lo haña shen di Kòrsou, mal dia ku nan lo haña dies di Hulanda. Lokual a pasa na Boneiru último aki, lokual a pasa na Saba, Sint Eustatius i tambe na na Sint Maarten. Hopi yu Kòrsou, hopi trahadó di enseñansa ta bayendo, saliendo for di Kòrsou bai biba, traha na un di e otro islanan ei i otronan ta bai Hulanda. Bo kompará e salario di un maestro di Hulanda kompará ku esun di Kòrsou, ta un des un desaroyo masha diferente. Anto sin konta su kondishonnan sosial, loke nan ke ta haña e seka di su salario. E ta konta mesun kos pa nos polisnan, e ta konta mesun kos pa nos duaneronan, e ta konta nos mesun kos pa e trahadónan den sentro di korekshon na Koraalspecht, e ta konta mesun kos pa e trahadó na SOA, pa e trahadó na DOA, e ta konta tur kaminda. Manera tur hende sa, Gobièrnu den su plan di baha gastu pa asina komplasé Hulanda pa asina nan por haña e transhenan pa por paga debe i trahadónan i kompanianan ku no ta por a funshoná den e periodo di pandemia aki. Kiko nan a hasi? Nan a kita masha hopi di e kondishonnan sosial, entre otro por ehèmpel vakansiegeld, indexering, loontrede, dianan di vakashon. Nan a para tur esakinan di ámtenar di moda ku nan por a komplasé Hulanda. Hasiendo esaki, anto nèt kontrario na Hulanda, no? Na Hulanda ku e best eilandnan, na lugá di kita for di e trahadó, for di e ámtenar, a dun'el e insentivo pa e por a move i traha durante di e periodo aki di pandemia. Es desir, si bo konta tur e kosnan aki huntu, nos no por reklamá, nos no por señalá, nos no por kritiká e ta ámtenar. Hopi aña pasá, manera mi a bisa kaba, tabata asina ku bo ta haña bo ku un diputado, un minister ta skibi un kartabèl mand'é pa e hefe di servisio bis'é tene ki mi ta mandando tal hende si ke bo tum'é den servisio. Kla, a kaba. Nan ta disidí. Pa basta aña kaba esaki a bin ta kambia i bo ta haña bo ku e proseso di personeel stop. Gobièrnu tin, debí ku nan tin CFT riba dje entre otro, nan tin un personeel stop ku nan no por tuma hende den servisio sin aprobashon di organonan manera CFT ku mester por aprobá esaki. Un prueba di esei ta por ehèmpel awor aki Piskalat, SDKK, tin mester di mas o ménos un doshen trahadó, pero ta shen so nan a haña aprobashon pa tuma den e fase aki. Último lunanan nos tur por a skucha di VVU, ku ta un sistema pa sali fo'i servisio promé ku bo yega na edat di penshon, si bo tin un kantidat di aña di servisio i tambe Si bo tin e boluntat pa esei. Masha hopi ámtenar a disidí di tuma e paso ei i nan a sali for e servisio. Tur luna tin un kantidat di ámtenar ta bai ku penshun. Tur esaki ta suak henter e manera di funshoná di ámtenarei di nos sistema gubernamental. Tambe nos por a sigui den medionan di komunikashon ku gobièrnu di Kòrsou a disidí di kambia su kantidat di medewerkernan ku tabata sinku a sele shete. E splikashonnan ta sufisientemente bon pa esun ku ta komprondé, esun ku ke hasi broyo ta haña e kos fuera di lugá, pero kere mi e tabata un bon desishon, anto asina bo a eliminá masha hopi otro aspektonan ku tabata kosta nos komunidat un kantidat di sèn kada bia ku gobièrnu kambia. Huntu ku esaki, bo tin awor aki un tendensia nobo ku bo ta haña bo ku hóbennan ku kabi studia, nan ke hasi kariera. Ta nifiká ku nan no ta para traha un kaminda manera ántes un trahadó, nos tata ku nos mamanan aki ta drenta den un servisio, traha trinta, kuarenta aña i baha ku penshon bai nan kas. No. E hóbennan aki ta drenta, nan ta traha un par di aña. Tin ora hasta un par di luna nan ta keda kambia, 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 drecha nan CV pa asina nan tin mas eksperensia di trabou pa ora nan ke yega na kaminda ku nan ke yega nan por prueba ku nan tin un kantidat di aña laborando den diferente servisio òf diferente kompania òf diferente tipo di funshon. Tur esaki huntu ta redundá den ku si bo haña un hóben mes ku a bin Hulanda, bon studiá, kapasitá pa e trabou, e no ta un garantia ku bo ta hañ'é einan pa hopi tempu. Asina ku e kabi ku e eksperensia, ku e haña un mihó oportunidat, e ta hasi chèk-up, skakel, bai laga bo. Kiko ta pasa e ora ei? Bo ta pèrdè ekspertise, bo ta pèrdè eksperensia, bo ta pèrdè kalidat. Ora bo pèrdè kalidat, outomátikamente bo servisio su kalidat ta bai atras. Masha hopi hóben a bin Kòrsou, traha algun aña den servisionan di gobièrnu, ora nan a mira kon e sistema ta funshoná, ku bevorderingnan ke mende kresementu tabata minimal i si tin kresementu mes ta pa esun ku ta bon ku e minister ku e diputado, nan ta kue nan bulchi nan ta bai otro isla òf nan ta bai Hulanda. Tambe bo ta tin un kantidat di hóben ku a bin Kòrsou bin purba, espesialmente den enseñansa, den kuerpo polisial, a bin purba wak ku nan ta fit. E slanan ku nan a haña den nan funshon a pone ku tin ku a bai ku ni vakashon ni di vakansi nan ta bin Kòrsou. Dje desapuntá ei nan tabata ta pa e trato ku nan a haña. Ke men òl bai òl si e gobièrnu aki òf kualke otro gobièrnu ke hasi algu pa subi su kalidat, pa drecha su servisio i sigur pa brinda un servisio optimal na e siudadano ku tin derechi riba dje pasobra e ta paga pa medio di impuesto, belasting, e ta paga pa e servisio ku gobièrnu tin ku duna. Bo tin ku kuminsá na buska mas e, no, laga nos bisa esaki, bo tin ku kuminsá na drecha e kondishonnan di e trahadó den gobièrnu. Na e dos lugá, bo tin ku kuminsá na buska mas trahadó pa yena e burakunan ku tin. I na di tres lugá, respetá e ámtenar. Dun'é su balor ku e meresé. Dun'é su atenshon ku e meresé pa e por produsí pa bo komunidat i pa bo muchu mas mihó. Ultimo añanan aki nos a mira ku esaki no ta sosediendo na Kòrsou, pero si ta gobièrnu, si gobièrnu di Kòrsou por realisá ku nan tin ku stòp di bai tras di Hulanda ku ta bati nos kabes sin konosé nos kultura, sin konosé nos kondishonnan, sin konosé nos manera di funshoná aki bou nan, anto sin laga nan konosé tambe ku sin bisa nan. Kon bo ta bira tuma desishon djis pa komplasé Hulanda? Anto nos ta pèrdí. El a pasa na diferente okashon. Nos tur ta kòrda kon na dos okashon gobièrnu hulandes, gobièrnu di Reino, a pone un Algemene Maatregel van Rijksbestuur riba Kòrsou, baha e gobernashon i instalá un gobièrnu di nan pa tuma desishonnan pa nan kaba pone elekshon. E ta na tres okashon. Bo ta tin esun promé ku tabata ta señor Yandy Paula, e di dos ku tabata señor Miguel Puriey i e di tres tabata señor Stanley Betrian. Nan tres a asumí e posishon di promé minister interino pa asina ei por a pone preshon riba polítikonan i gobernashon di Kòrsou. Ku nos tur sa ke resultado di esei tabata. Ke mehandi awor aki, gobièrnu di Kòrsou tin un tarea masha masha importante i delikado pa atendé. Su grupo, su kuerpo di ámtenar. I mi ta garantisa bo si e no hasié, kalidat lo keda bai atras, e kantidat lo keda bai atras i na final e pueblo lo bai sufri muchu mas tantu ke ta sufriendo awor aki pa ku esaki. Bisando esaki nos a keda te akinan pa awe, awe dia dos di febrüari aña binti 22. Nos a spera ku e informashonnan ku nos duna bo ta balioso, ku bo por usa nan. I si bo no ta kere, bo por subi riba diferente plataforma, por ehèmpel CBS Curaçao, bo ta mira tur e datosnan ku nos ta trese dilanti pa bo, i tambe bo por subi riba e website di gobièrnu i einan tambe lo bo haña diferente informashon ku nos ta trese dilanti pa asina ei abo por subi bo manera di pensa, bo kalidat di manera di pensa. Pa awe ta kinanan i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Bo sirbidor, Obert Wiels pa podcast di Entrevista ku.